Já, sem sagt, þetta ég komin hérna inn í skjal sem lokaprófið haustu 2013, verklegi hlutin. Og við ætlum að kíkja á dæmi þar sem dæmi um klasa og tengja það dálítið við efni fyrirlestrarins í dag, þar að segja þessi aðskildu þýðingu. Og stækka hjá. Svona. Hér lýsingin, skrifir klasan nemandi. Klasin hefur gagnaliði fyrir númer nemanda, tvær einkunir og heiti námslínu sem nemandi tilherir. Heiti námslínu á að vera karfylki, númer nemandans heiltala en einkunir og kommutölur. Gerum að ráð fyrir að heiti námslínu síðan sé eitt orð mest 20 stafir. Klasin hefur eftirfarandi föll, kemur síðan hér. Já, svo það skipti hérna nokkra liði A, B og C og svo sem þess. Sko, það sem að hérna kannski best að gera þegar maður stendur fram fyrir þessu, það að byrja bara á skilunum, interfacesum. Og ef við erum að tala aðskilda þýðingu eða skipta forritun okkur upp í skrár, hvaða skrá ég þá að tala Ha, hausaskrána eða hettaskrána. Byrja bara á hettaskrána og útfæra hérna eða setja sérst yfirlýsingu á þeim föllum sem við teljum að við þurfum. Þannig að ef við hoppum hér í, sko hér ég reyndar með komins þegar með aðalforritið vegna þess að það það sem var gefið upp í dæminu. Sýn ykkur það hérna fyrir neðan. Hérna stendur ef þið hafið útfært öll föllin hér á ofan ætti eftirvörandi mainforrit að virka. Þannig að afrita bara þetta aðalforrit hér. Reyndar bætti við einhverjum hérna að vantaði endline á einhverjum einu stað hérna. En allavega, þannig að hér ég komin með mainforriti og mér vantar þá headerskrána fyrir þennan klasa nemanda og mér vantar líka útfærsluskrána, er það ekki? Mér vantar sér skýr útfærslu. Þannig ég ætla að bæta við hér add files. Nei, ég ætla ekki að segja add file, ég segja new file hérna. Og segir, já, ég ætla að fá hérna headerskrá. Og hér ætla ég að kalla hana bara nemandi.h, er það ekki? Klasin heitir nemandi, þá eðlilegt að þetta heitir bara nemandi.h. Svona. Og þá sjáum ég komið í svona grunn að headerskrá, það að segja einhvers konar template. Þetta skulum við kannski aðeins tala á eftir, þessi if, hérna, directives. En ég byrja bara svona þekki að skilgreina klasan, það kalla nemandi, hérna með stóru, og eins og alltaf þá skiptist hérna klasi þekki í public hluta og private hluta. Þannig að ég get byrjað þess vegna að skrifa hérna starts public og ég líka með eitthvað private. Svona. Þannig að þetta svona templatei sem ég að vinna með. Ok, við förum aftur tilbaka í lýsinguna. Hvar hún? Hér. Hérna segir, klasin hefur gagnaliði fyrir númer nemanda, tvær einkunir og heiti námslínu. Hvað gagnaliður hérna? Hvað áttu við? Já, við höfum kallað þetta meðlima breytur hérna. Ok, hvað á þetta heima í public hluta eða private hluta? Private. Þannig að hérna þar ég nú, og það stendur líka númer nemanda sé heiltala. Og þá get ég bara að byrja hér eða ekki. Og sagt, ups, að ég sé með eitthvað hérna inn, þetta var heiltala. Ég bara kalla það númer. Og svo eru einkunir hérna kommutölur, það eru tvær einkunir það ekki. Hvernig lýsi ég því yfir? Það doppul, það kommutala sem einkun svona. Einkun einn það ekki bara og doppul einkun tveir. Síðan var námslína. Hérna stendur að heiti námslína á að vera karfylki mestalagi 20 stafir. Sko, eins og við höfum talað eins hérna í námskjörnu, þá
Sko, hér verið að vísa ég í svona sérstrengi, af því að sérstrengir eru einmitt karakterfylki. Við höfum ekki mikið talað sérstrengin ánskeiðinu, við lagt meira áherslu á strengi, þannig að ég ætla að breyta þess aðeins. Ég ætla að nota strengi frekar, eða string frekar heldur karakterfylki. Bara vegna sem við höfum ekki verið að leggja svona áherslu á karakterfylki eins og kannski var gert í ánskeiðinu þegar þetta prófa var í fyrra. Þannig að ég ætla að í staðinn að nota bara string hérna. Og bara kalla þetta námslínar ekki. Svona. Nú, hvað, sko, hérna fyrst ég að nota string og string einmitt einn af, sko, klösum sem eru þá forþýttir eða ekki. String svona hugrænt gagnatal sem ég get notað, það búið að þýða það, en ég þarf að gera eitthvað hérna til þess að geta notað það eða ekki. Þarf ég ekki að inkludera Svo vorum að tala um áðan. Hérna væri þá include string. Ekki? Ok, og við getum sagt hérna, þetta nú standard hjá okkur, ekki? Using namespace std. Sko, hvað getum við gert meira hér? Klasin hefur eftirfarandi föll kemur síðan. Færi breytu smið sem frumstillir alla gagnaliðana. Ei default konstruktor, þetta nú eitthvað mismatch. Þetta ekki default konstruktor. Hvað default konstruktor? Sjálfgefin Já, svo sem ekki með færibreytu. Færi breytu laus, en hérna verið að segja færi breytu smiðu sem frumstillir alla gagnaliðana. En mér finnst þetta alltaf að vera eitthvað konflikt hérna. En ég skil þetta þannig að við erum að búa til smið sem að tekur inn þá sko gildi fyrir gagnaliðana og frumstillir þá. Þannig að tekur inn fjögur viðfang. Þannig að og það náttúrulega public hliðin ekki. Þannig að hérna sé sem sagt smiðurinn nemandi og hann tekur þá inn num, kallum það bara hann tekur það double enk 1 segjum það, double enk 2 og string lína Sjö, svona skil ég hvað átt við að þetta sé færi breytu smiður saman að mér ok hvað meira hér falli birta sem birtir upplýsingar alla gagnaliði klasans á skjá Já, falli birta. Hvort það public eða private? Það væntanlega public vegna þess að við viljum gefa þeim sem að nýti sér það mögulega gefa þeim sem nýti klasan okkar mögulega að kalla á það og reyndar getum við séð það strax með því að skoða aðalforritið ekki. Sjáum við hérna. Hérna nemandi Jón Já, þetta náttúrulega segir okkur strax hvers konar smiður að ræða ekki. Það færibreytu smiður sem að tekur einmittin fjögur viðföng. Og hérna stendur jón.birta. Þannig að það ljóst að þetta public fall sem við erum að fara að skrifa hér. Já. Ok. Þannig að í headernum þá þurfum við hérna birta. Hvert skilagildið á þessu falli? Það void, þetta bara birtir á skjá og skilur ekki neinu. Birta, hver viðföngin? Já, það? Bara ekki neitt. Þetta sko, ég vil bara geta kalla á þetta fall eins og jón.birta og það birtir upplýsingar jón. Jú, akkurat. Þannig að þetta náttúrulega hluti sem maður þarf að maður þarf að lesa dálítið aðalforritið sko, til þess að átta sá því hvers konar föll maður að búa til og hérna náttúrulega sérst það bara. Það enga færibreytur hérna. Birta tekur ekki neitt. Þannig að þetta þá bara svona og þá líka góð regla sko, að hugsa þegar maður að búa til þessi föll mun fallið breyta objektinu eða ekki? Hvað með þetta fall?
það mun ekki breyta, ég meina hefur bara það hlutverk að birta upplýsingar, þá get ég gert hvað? Konst hérna, sem þá yfirlýsing um það, þetta muni, þetta loforð, um það þetta mun ekki breyta objektinu. Það nauðsynlegt að hafa konst? Nei, það ekki nauðsynlegt. Nei. En þetta ágætis regla sko að hugsa þetta af því að þetta hjálpar við maður tala þetta, þetta hjálpar þeim sem að nýti sér klasan að þetta tryggir hann fyrir einhverju ef hann hrættur að hérna fallið breyti einhverju þá þetta lofur en það gerir ekki. Ok. Sko við maður tala svona það sem kallast í bókinni stepwise refinement eða svona iterative development það að segja að þegar við erum að skrifa þessu forrið að sko, gera þetta svona í státti smáum skrifum, ekki byrja að skrifa allt saman alla hérna lýsingun á yfirlýsingu á klasanum og útfæra síðan allt í einu og gera svo compile vegna þess að þá getum við fengið svo mikið að villum upp að það svo erfiðar að halda utanum þetta þannig að betra að sko taka svona smá skrifir þekki og þetta ég held ég komið gott í bili, við erum komið með svona fyrsta sem að tala þeim í lýsingun á dæminu og nú held ég að eftir að fara í útfæslun og sjálfa og hérna sjáum við með þetta, sko við erum komið hausinn eða skilin hérna í sérstakaskrá og nú ætlum við að setja útfæsluna í sérstakaskrá líka þá get ég farið í file new aftur, file new nei það segja jú, new file hérna og valið hérna C++ source og þá ætla ég að kalla þetta bara nemandi.cpp hérna í file new þá getur valið file new og file þar og þá fæ ég bara tómaskrá og hérna sjáum við náttúrulega með við það sem við erum búin að lýsa yfir hérna í pöblifluttanum þá sjáum við hvað það sem við þurfum að útfæra hérna ekki við þurfum að útfæra þessi tvöföll þannig ég get þess vegna bara afrita þetta hérna hennas hausinn á þessum smið svona nema hvað ég þarf eitthvað aðeins meira hérna hvað hvað vantar hérna já, ég þarf ég sko, í fyrsta lagi þarf ég að inkludera já, sko ég þarf að inkludera headerskráinni sjáum við headerskráin, hún reyndan inkluderar string þannig að ef ég inkludera headerskráinni hér hvernig gerir ég það gæsalappir munið það verið sem munur að nota gæsalappir versus að nota hérna örvarnar. Hver var munurinn? Já, það sem að sko það sem er kemur precompiled með forritunar umhverfinu C++, það nota maður hérna pílurnar eða örvarnar. Þeir klasar sem að við búum til sjálf, þá notum við gæsalappir. Þannig að þetta stýrir raunlega þýðandanum hvað hann á að leita að skránum. Jú, væntanlega, en sko ég reyndar í augnablikinu ég kalla á því main, já, við skulum aðeins sjá það er stundum svona spurning hvað hann á að setja hlutin en ég reyndar minnst ekki, alls ekki hérna óeðlegt að það sé einmitt hér include iostream Já, það við eiginlega komum kannski aðeins að þessa, þá komum við að þessum atriðum hér, svona skoða kannski aðeins á eftir. En hérna megin, hvað það sem að, já, hérna vantar, það ekki það sem heitir scope resolution, þar að segja að þetta, þessi smiður nemandi, hann tilheyrir nemanda klasan. En hvað á þessi smiður eiginlega að gera? Frumstilla breytunar og þær hétu
Mer er það ekki, er sama sem bara þetta nöfn sem kemur inn. Einhvern einn er sama sem þetta, þessi leppur einhvern einn. Einhvern tveir er sama sem einhvern tveir og hvað hétt þetta? Námslína, já. Námslína er sama sem lína. Já, ekki. Þannig að smiður alltaf einfaldur, ekki? Ef að, ég held ég hef sagt þetta áður, ef að þeir eru allt í að fara að skrifa rosalega mikinn kóða í smið, þá eitthvað skrítið. Ekki. Nú, þá erum við búið með smiðið, þá vantar okkur þetta fallbyrta. Og það hluti af þessu hérna, nefndaklasa. Og þá bara aðeins spurningin, sko, hvernig á þetta byrta upplýsingarnar? Það í lýsingunni hérna. Svo hér segir, þegar þetta forrit keyrt, ætti að birtast textin, hérna upplýsingar Jón, það hérna, það skrifast út upplýsingar Jón, og svo kemur bara jón.birta hér, og þá sjáum við að þetta að birta svona. Þannig að það bara sérhver gildi á hérna meðlum að breyta honum sem kemur í sér línu ekki. Þannig að það sem byrta á að gera þannig að ég ætla bara að senda þetta út að sé át og hvað stóð þarna númer ekki var ekki bil tvípunktu bil já og svo sendi ég út hvað hér á ströminn númer og endline ekki Já, það kemur í sérhverja línu hérna. Þegar að... Nei, sko, það ekkert inntak. Þetta kemur bara úr smiðunum hérna. Okay. Ok, og þetta þá bara mjög svipað hérna. Ég afrita hérna þetta. Þetta fjóru sinnur raunverulega. Númer var þetta og úps, hvað hétt hitt? Einhvern einn já, ekki? Einhvern tveir og námslína, hétta það? Námslína, já. Og hér einhvern einn einhvern tveir og námslína. Svona. Ok, og við sem sagt inklúturum nemandi.h hér í main þá inklúturum við nemandir líka sem það þýðir þá að bæði main og nemandi.cpp fá það sem að inklúturað hér Það reyndar aðeins, jú, akkurat, og þetta nota using namespace, já, nú skulum við bara prófa, sko, það eitt hér að hérna til dæmis, sko, stærri enn virkin, sem að þýði þá við verðum að fjölbinda hann eða ekki. Þannig að við erum ekki búin að því, þannig að þá bara góð leið í þessu tilviki, að því við viljum prófa núna hvort þetta virkar hjá okkur, það bara kommentar út þann kóða sem við erum ekki búin að útfæra. Þannig að við bara kommentar þetta núna út svona, bara já við þurfum að fjölbyrta þennan virkja já innskotsvirkjan þannig að ef ekki bara kommentara þetta út líka svona já svona þannig að við erum raunverulega bara að prófa þessa fyrstu fjóra setninga hérna ekki bara virkar smiðurinn og virkar byrta sko við erum búin að skrifa þetta semst hérna í þremur skrám og nú eigum við að geta beitt því sem við erum að tala það sé að þýða þetta aðskilið og þá á ég til dæmis að geta verið stattur hérna í nemandi.cpp og sagt hér build compile current file þess bara þýða þessa skrá ok, ég fæ einhverja villu hér jú, hér greinilega til dæmis ekkert skilagildi Þetta void og meiri sé að ætlum við að kalla þetta const.
ekki kalla þetta, þetta átti að vera konst. Var, já, hérna void og konst. Og hér gleymdist það. Svona. Gera aftur compile current file, þetta shift, þetta sko, shift, control, F9. Það shortcutið. Nú kemur process terminated og allt í fína. Engi vill að frekar hér. Þannig að það sem varð þá til hér ég þið sjáu þetta náttúrulega ekki, en það stendur hérna nemandi.ro. Það ekki? Það varð til object skráin nemandi.ro sem að inniheldur þá vélamálskóðan fyrir útfæsluna á nemandi, það ekki? Á þessum tveimur föllum okkar, smiðunum og hérna birta. Hér á þessum tíðanpóti hefur náttúrulega engin executable skrá orðið til vegna þess að eina sem ég gerði var að þýða þessa skrá sérstaklega, þetta nefndaskrá. Og leið að hún hefur verið þýtt og nefndi.ro orðin til og þá þetta nota hana í öllum forritunum. Það þarf ekki að inklútur hennar source lengur, þessi nefndi.ro bara orðin aðgengileg, ég get nota hann í öllum mínum forritum eftir þetta. Þar ég að þýða þessa skrá, þetta skrána? Nei, þetta ekki útfærsla. Þetta bara yfirlýsing. Það enginn sjálf þessu kóði hér sem að verður keyrður. Hérna hins vegar, ég verið að þýða þessa og við gerir sama þar með build compile current file þá gekk það og hvað var til main.ro ekki? Alveg á sambaralinn hátt. Þannig að við þá objectskrána executable eða vélamálskóða fyrir main forritið og eina sem þarf að núna að gera að tengja saman þessar tvær objectskrár og það það sem gerist þegar við gerum build við smelli hér builda núna þá sjáum við að var til output fileis bin debug nemandi prof.exe hérna var executable skráin til vegna þess að ég átti tvær hérna objectskrárnar ég var búinn að þýða þær Takk eftir að því ég gerði bild þarna núna, þá voru hinast skáðna tvær ekki þýttar aftur. Ég var búin að þýða þær. Eina sem að gerðist núna var að linkarinn fór í gang og hérna þetta var, executable skáðan var til. Ok, ég verður ekki bara að prófa það núna. Hvað gerist? Upplýsingar Jón, númer 112, 1.18, 1.29, námslína kerfisfræði. Þetta ekki það sem við áttum að fá? Nú sjá. Hérna. Jú, ég reynda stórt K hér. Já, þetta nú bara mismatch. Hér lítið K. Ok, þannig að þetta sko, þið sjáum hvað gott að taka lítil skrefi einu. Ég meina, þetta mjög viðráðanlegt. Við búum bara með tvö föll hérna. Útfærum það, prófuðum, þetta virkar. Þá getum við að haldi áfram bara í næsta næsta skrefu. Hvað það sem á að gera næst? Já, hvað á að gera næst? Við erum búið með færbyrtu smið, við erum búið með fallið byrta. Svo kemur hérna, skrefu útfæslu á minnen virkja fyrir þennan klasa. Virkin ber saman meðalengun eins tilviks í klasanum. Virkin ber saman meðalengun eins tilviks í klasanum sé minna en annað. Eitthvað skrítið orðalag en ok, við eigum semst að geta gert svona, ef nem 1 er minn en nem 2 þá skrifaði eitthvað út, við getum borið saman tvö tilvikaður sem klasa og hvernig alforritið þetta nú þetta mjög skrítið hvernig starri en virkin allt í einu já, þetta próf þetta mikið að villum í þessu ok, sko við skulum bara útværa þá starren virkjan fyrst að aðalforritið þannig, það bara sambarir eftir það ekki, hvort það minni eða starren þannig að við förum tilbaki í hetteskrána og þetta þá public eða private fall þetta public og já, þetta friend fall sko friend fall hvað þýtti það?
aðganga meðlum að breyta honum. Það aðganga meðlum að breyta honum. Þurfum við það hér? Já, sannlega, sko, að við með þess að ef að við erum að fara að bera saman hvort að sko, Jóns er stærri en Gunna, þá skiptir máli, já, hvað skiptir máli? Einhverinn. Meðalengurinn. Virkin ber saman meðalengurinn eins til við þessi klarsans, þannig að það sé minna en meðalengurinn hinnu. Þannig að líklega þurfum við aðganga hérna meðlima breytunum eða það veri gott semst að hafa aðgang. Það reynda munið, frend ekki eitthvað sem þarf. Frend til hæðarauka. Þannig að það ekki dæði að útfæra það ekki sem frend. Það mun virka. Það þýðir það bara að það þurfum við gett fall í staðinn, sko. Þannig að kannski þægilegast að gera þetta sem frend, að útfæra þetta sem frend, þannig að það þurfum við ekki útfæra eitthvað gett fall. Ok, þannig að hér þá frend, hvað kemur svo? Búl, af hverju búl? Já, af því að virkin, þetta samanburða virki sem að skilar einmitt trúða fólks. Operator stærren og tekur inn hvað? Tvö tilvik af þessum klasa. Ég að fara að bera saman tvö tilvik af nemandi, ekki? Nemandi og pass by reference er mjög góð regla, ekki? Mun tala margótt það. Að hafa konst. Akkurat. Konst hérna nemandi og ekki kalla þetta nem 1 og konst nemandi nem 2 svona ok, tökum þetta hér og hingað sko, ef eitthvað skilgjönd þessu frend í yfirlýsingu þá á það ekki að vera hérna í útfæslu Ég held að fáum sko með þessi compile time error ef við höfum frend líkilorðið hér og muniði þetta, nú þetta ekki hluti af, þetta ekki eitt af meðlima fullorðum, þannig þetta ekki til, þetta ekki nemandi, þannig ég ekki sko með nemandi svona, að þetta frendfall. Stæka. Svona. Og hvað á ég að gera hér? Já, reikna meðaltalið á báðum tilvikunum og það, sko, bara leið og segir þetta, reikna meðaltalið, það segir mér ákveð. Hvað segir það ykkur? Ha, annað fall. Ég gæti þetta gert allt hérna inni, en þá ég að fara að sko, skrifa kóða sem reikna meðaltalið á fyrsta áttittinu og svo sama kóða sem reikna meðaltalið á seinna áttittinu. Þannig að hlýtur að vera eðlilegt, að gera eitthvað svona bara að returna hér nem 1 punktur meðal tal stærra heldur en nem 2 punktur meðal tal Já Og þetta einhverlega akkurat það sem að maður sko lendir í oft að maður hugsar einhverja laust og það segja, já, ég þarf hérna á frendfallega halda vegna þess að ég þarf að komast í meðlumabreytunar svo þegar maður fer að skoða útvæsluna eða nánar, þá sér maður heyrðu, ég betra fyrir mig að kalla hérna okkar fall sem gerir þetta og þá kemur í ljós að ég þurfti ekki kannski að hafa þetta endalega þess að frendfall. Jú, sko, það sem ég þyrfti þá að gera að setja hér inn kóða sem að útreikningurinn á meðaltalinu, það ekki? Já, þetta tvær einkunni, sko, þetta þarf þá bara einkun 1 plus einkun 2, deilt með tveimur, sko. Og jú, alveg rétt.
sko þetta er alveg valid sko að gera þetta hér en fyrst við erum byrjuð hérna prófum að fara þessa leið að skila þessu bara svona tilbaka og það þýðir það að við þurfum þetta fall meðaltal og við förum hingað tilbaka hvort þetta þá public eða private private ekki nema við viljum að einhverjum ástæðum gefa sko notandanum möguleika að reikna meðaltalið en í þessu tilviki þetta kannski daldið svona upplýsingahuld sko sá sem nota klassan okkar þarf ekki á þessu falli að halda allavega ekki í augnablikinu þannig að setjum það bara hér hverju á það að skila double meðaltal svona þá þurfum við að útfæra það doppul og nú þetta einmitt hluti af þetta meðlimafall þetta hluti af nemandi meðaltal já það náttúrulega eitt hérna þetta ekki konst þetta mun ekki breyta neinu við getum sett konst hérna á þetta og þetta á að gera hvað returna einkun 1 plus einkun 2 og nú ætla ég að gera eitthvað að þessu hérna af hverju já, forgangur aðgerða meni, plus og mínus skipti liðum þannig að þetta verður reiknað út hér einkun 2 delt með 2 verður reiknað út sem rangt þannig að þetta þarf að vera svona Þetta meðaltalið. Við gerðum þetta reynda þarna sem friend. Spurningin væntalega það reynda allt í lægi. Við skulum prófa síðan eftir að taka það út. Sko, þýðist þetta núna, hvernig main hjá okkur? Nú eigum við að geta sagt þetta hér, eða ekki, if Jón stærri en Gunna, þá þetta svona. Er ekki? Og þýðist þetta hér, shift, control, F9 glugnum þetta open, já já þýðist main já bilda Gunna hefur hærri einkun rétt það rétt Já, hún með 9 og 9 hérna. Ok. Þetta virkar. Og þá bara áður við tökum hlé ef við ekki að prófa að sjá hvað, ef þetta ekki friend, skiptir það máli? Að færa yfir í public. Já. Sko. Já, friend, við erum að kalla á fall reyndar þetta. Ef ég þýði þessa skrá Nei, hvað glugginn já Sjá Meðaltal konst is private Já Jú, og þá þetta alltaf skrítið að sko munið að því þegar vorum að sko, spurningi var eiginlega hvenær erum við með friendföt og hvenær ekki ein af svona þjóðumpötureglunum var svo að maður erum með tvö objekt en ekki bara eitt objekt þá verður kannski eiginlega að hafa þetta sem friend þannig að ég held að við ættum bara að halda þessu svona við erum einmitt með tvö objekt og það gefur til kynna að það sé ágætt að hafa þetta sem friend af því annars væri við að segja sko í aðalforritinu hér þá myndum við segja sko Jón punktur eitthvað þannig að það eðlilega að hafa þetta bara svona ok, heyrðu, við skulum tökum break og við höfum eftir að útfæra bara eitt virkja hérna eftir hlé
Ok, við skulum halda aðeins áfram núna. Sko, eitt hérna að því vorum að tala að velta okkur fyrir okkur þessu frend falli áðan. Þá, sko, leið og ég tók frend út hér, þá fengum við villu sem sagði það að þetta meðaltal fall hérna væri prívat og ég gæti ekki nota það hér. Vegna þess að, sko, þetta fall hérna ekki hluti af klasanum og þar með geti ekki vísað hér í prívat fall nema að þetta fall sé skilgreint sem frend. Það var það sem að frend færa að gera þetta ekki. Frend færa að komast í prívat hlutan á klasan. Þess vegna verður þetta að vera frend. Ok, það, já, það eitt sem að ég svo lofa að tala það þetta hérna if directive hérna. Sko, ástæðan fyrir því að þetta í öllum háskrám svo að komi í veg fyrir að háskrá séu inklútir að mörgu sinnum. Við sjáum til dæmis hérna að í nemandi.cpp þá inklútir við nemandi.h og í main.cpp þá inklútir við líka nemandi.h. Þannig að hérna þetta inklútir að nöfnilega tvisa sinn. Sem að þýði það að ef að væri ekki þessi if directive, þá myndi þýðandinn kvarti við því að hann sæi yfirlýsingar tvisvar. Hann sæi raunverulega yfirlýsingu á þessum nemendaklassa hérna tvisvar sinnum. En ef að verum með svona if directives, þá komum við í veg fyrir það. Vegna þess að þetta sem þetta þýðir raunverulega það að þetta ekkit annað en symbol hérna, sem getur verið hvað sem ég geti kallað þess vegna x. En hérna stendur, symboli nemandi h included, að ef að þetta symbol if not defined það það sem þetta þýðir if not defined þetta symbol hér þá define það segja ef það ekki definerað þá mun að verða definerað þess ef það ekki þegar skilgreint þá skilgreinum við það þannig að það sem þetta þýðir þá að í allra fyrsta sinn sem að háskráin tekin inn í einhvern annan source file þá þetta ekki definerað, það ekki skilgreint en þá mun það verða definerað sem þýðir þá að þegar verður sótt í annarsinn nú þá þetta hér ekki þá að þegar orðið skilgreint sem þýðir þá að þetta verður ekki inkluderað skiljiðu hvað pointið Þetta til þess að komi veg fyrir að þýðandinn sjái yfirlýsingu tvisvar sinnum eða oftar. Þannig að ef að eitthvað symbol ekki skilgreint, þá verður það skilgreint strax og allt þetta hérna tekið inn, eða lesið, hérna endar sko þetta endið. Í næsta skipti, þá þetta symbol orðið skilgreint og þar með verður þetta alls ekki tekið inn hérna. Það hugmyndin. Ok, þannig að það sem við eigum eftir já, við kíkjum bara á lýsinguna. Við erum búið með þennan stærri virkja. Þá svo kemur hérna að skrifa útfærslu á innskotsvirkjanum fyrir þennan klasa. Virkin skrifar út númer nemanda, heiti námslínu og einkunni nemanda. Virkin gerir til þessum skrift að nota skipununa svona að senda bara þetta tilvik af nemanda beint út á strauminn. Já, ok. Þetta þá náttúrulega public fall ekki. Hvers konar fall þetta? Þetta friend. Þetta friend, ok. Skilagildið OStream. Þetta var muni að þegar við erum að yfirskrifa eða fjölbinda þessa virkja pílavirkjarnar þá þurfum við að skila straum tilbaka við erum búin að tala það OStream ampersand af því þetta reference og þetta operator þessi og tekur hvað inn tekur straum
með passbar reference semst úttaksstraum hvað man bara til dæmis át hérna og tilvik af klasa af nemandi sem sagt nemandi með passbar reference og kallar man bara nem er ekki, þetta þetta öflega fyrra viðfangið inni í þennan virkja og þetta nemandi seinna viðfangið. Já, ef við sjáum að hérna, sko, og það þessar tvær setningar hér sem við erum að fara að útfæra, eða þessi hérna, öllu heldur, þessi setning, sko, við viljum geta gert raunverulega þetta hér sem því að það sé át hérna í fyrra viðfangið inn í þennan virkja og Gunna seinna viðfangið. Og munum við tölum aðeins þetta daginn að það sem gerist raunverulega þetta hér, er það ekki? Þetta það sem að gerast. Að við sendum sé át og Gunnu inn í virkjan píla-píla út úr því kemur aftur tilvik af Ostrím. Þess vegna erum við einmitt að segja hér að þetta skilagjaldis í Ostrím. Það kemur þá Ostrím tilbaka sem þýðir það að þessi niðurstaða hér Ostrím og þess vegna getum við gert þetta svona stags á eftir að senda þá niðurstaða aftur inn í þennan virkja. En ekki? En þetta þurfum við ekki, við þurfum ekki svegan, við vitum bara að svona virkar þetta og þannig að við þurfum þetta, við þurfum útvara þetta fall svona hér þarf ekki að standa friend og núna við farin eiginlega, sko, við ekki bara að gera nákvæmlega saman og í birta hérna? Við ekki fara að skrifa út, reyndar ekki á sé át, heldur á át, svona. Já, át hér bara nafn á breytu, sem af tæginu Ostrím. Sé át hér tiltekið tilvik sem að hefur með úttaksstrauma með hérna líklaborðið, skjáin segir, skjáin að gera. Þetta hérna gerir okkur kleift að senda inn ýmiskonar tilvik af Ostrím. Það getur verið skjárin, það getur verið skrá til dæmis. En síðan bara eitt hérna að við fáum tilvikið inn hérna, nem. Þannig að við getum ekki vísað í þetta svona númer hérna, heldur nem.númer. Hérna ég er að vísa beint í prívat breytu. Nem.númer, númer sko prívat breyta í klassan. Af hverju get ég þetta? Af því þetta friend. Úps. Nem. Svona ég var að prófa að þýða bara þessa skrá compile current file no return statement in function hvað vandamáli gleyma returna out return out sem sagt yes skila þessu vegna þess að skilagjaldið einmitt Ostrím. Ok, prófa þýðan aftur. Já, þýðist. Þýðist núna aðalforritið. Já. Bilda. Keiri. Upplýsingar Gunnu. Númer 119, 119, 129 og námsýna tölvunarfræði. Var þetta ekki akkurat þar sem að hvað PDF-inni? Hérna? Jú. Þetta rétt.
Það bara eitt sem að ég myndi segja, ja, svona eitt sem að plaga mig í þessu. Veit einhver hvað það sem plagar mig? Já, akkurat. Sko, þegar maður sér svona að, sko, sjáu þið, þessi kóði hér í Birta og kóðin fyrir hennan operator, hann nánast eins. Það alltaf ávísun á það að það sé að gera hlutina eitthvað betur. Og hvað vandamáli hér? Jú, ef að af einhverjum ástæðum ég vil breyta því hvernig ég birti hlutina, þá þarf ég að breyta því á tveimur stöðum. Ha. Jú, já, sem sagt. Sko ein tillagan sem sagt ef við skiljum þér rétt svo að hér inn í þessu virkja þá myndum við segja sko nem.birta hér það eitt vandamál við þetta hvað það tillagan sem sagt að gera þetta svona já Birta einmitt harkóðað með sjátt. Þannig að ef ég að fá hér inn eitthvað, einhvern fælströym til dæmis, þá myndi ég ekki skrifa þetta á réttan stað. Þannig að þetta gengur reyndar ekki. Einhver aðra tillögur? Okay. Já. Já. Meina að breyta frekar birtafallinu. Og gera hvað? Sé át og tilviki sem sagt og hugmyndin, ef við skilum þetta rétt, að gera þetta svona og nota sé átfalli hérna í birta, eða sé átfalli, nota sérst þetta fall öllu heldur, þennan virkja, en þá þarf ég aðgang að tilvikinu sjálfu. Af því að það, sem sagt, nem kemur hér inn, en það reyndar allt í lagi, spurningin bara hvernig kemst ég í tilvikið, sko, það vill svo til að tilvikið á þetta fall birta, það ekki? Þegar inn í birta, þegar við vorum að skrifa út hérna eins og númer, þá var það númerið í tilvikinu. Munið að það alltaf eitthvað tilvik sem að fylgir með. Þegar við vorum að kalla á meðlimaföll í klasa, þá tilviki erðarna, getum við sagt. Þegar við segjum númer eða einhvern einn, einhvern tveir námslína, þá það akkurat þessar prívat breytur í þessu tilviki sem við erum með í höndunum, getum við sagt. Þannig að það þarna, það spurningin bara hvernig komist við í það, veit einhver það? Jú, það akkurat. Það til líkilega sem heitir this. Og nánatiltekið, this stjarna. Það að segja, vegna að this bendir, ekki this stjarna. Ég meina svona, stjarna this. Þetta dereference, það ekki? This bendir á tilvikið sem að á þetta fall eða sem að var nota til þess að kalla á fallið. Það rétt bara að segja þannig. Þannig að maður eiginlega högt að hugsa það þannig að í hversin sem að kalla á meðlimafall þá fylgir this bendir með hérna. Hann fylgir raunverulega melta með sem fyrsti parametri. En við bara þýðandi sér það, við þurfum ekkert sjálfa að setja hann inn. En við höfum eins og aðgang á honum alltaf. Þannig að stjarna this þá tilviki sjálft. Þannig að núna ætti ég að geta gert svona, vegna þess að þá ég með straum vinstra megin við virkjan og ég með tilvik af nemandi hæra megin við virkjan. Ég að prófa þetta. Compile current file. Úps. Nei. Eh.
getur nú verið nómads en konstnemandi getur nú verið. Já. Mig grunar að sé eitt problems. Einhver með hugmyndum hvað í gangi? Þetta hefur eitthvað nefnilega með konst að gera. Já. Akkur það vang, sem sagt, við birta konst, við erum búin að lýsa því yfir hérna. Já. Já. Við lofum því að falli birta sér konst sem þegar við lofum það að það mun ekki breyta objektinu. Það fall, birta, kallar á annað fall sem minnen virkin hérna, píla, þetta fall raunlega, sem ekki skilgreint sem konst. Og þá segir þýðandinn, heyrðu, þú ert að lofa einhverju sem þú getur ekki staðið við. Það ekki? Birta lofan einhverju sem, og kallar síðan á annað fall sem að gæti breytt objektinu. Það ekki? Þetta hlýtur að vera vandamálið, þannig að ef að við gerum þetta að konst, þetta hérna og sem bara eðlilegt að gera almennt er það ekki þegar við erum að senda yfirskrifa þennan virkja hann á ekki að vera að breyta objektinu sjálfu já, nei hann, þetta ekki meðlumafall við verum að segja þessu hérna er það ekki er ekki þetta er þetta objekt sem að við erum ekki að fara að breyta og Nei, að senda út á strauminn sko þar gæti þetta passa bara reference ok, byrjum svona ég held við þurfum ekki hitt og hvað var það hér segir því hérna, konst hérna ef ég geri compile current file já, þetta var máli þetta var lofor sem að við gátum ekki staðið við sem að var problemið og compile current fæla þetta og núna keiri ég nei, bilda ég eftir að gera og keiri og fá ég væntalega það sama já þannig að núna get ég örugglega bara tekið þennan kóð út og næ hér með svona endurnýtingu en svo maður alltaf auðvitað spyrja sig í þessu dæmi, sko, ef ég á annan borð á þetta fall hérna til hvers ég þá með birta, sko en það Byrðu, hvernig veit ég að hérna sko Ég búinn að útfæra þetta fall hérna sem að einmitt tekur tilvik af O-stream og tilvik af nemanda og þar með ljóst af þessu samhengi að því að ég einmitt með O-stream hér og tilvik af nemanda stjarnar viss eða tilvik af nemanda að það sé þetta hérna fall það ekkert annað fall sem kemur til greina þá Þannig að trykkið innan gæsalappa hérna var þetta hér og þetta eitthvað sem við höfum reyndar held ég ekki séð sko hingað til vegna þess að það er ekki svo oft sem að þarf að það svo halda að vísa í tilvikið sjálft en þess að yfirleitt það sem maður að gera inn í meðlumaföllunum að vinna eitthvað með meðlumabreytunar og þá getur maður bara vísa þér beint eins og við vorum með áður númer, einhvern einn, einhvern tveir en þarna þurftum við að senda tilvikið áfram í annað fall þess vegna þurftum við á þessu halda Já Meinar, ef ég væri með stærren ég gæti ekki notað stærren virkjan hérna inn í þessu birtafalli vegna þess að stærren virkin hann gerir áfyrir að fá tvö tilvik af nemanda nem einn og nem tveir ég hef bara annað tilvik hér ég hef bara sko eitt tilvik af nemanda það þessi this
Þannig ég gæti ekki notað stærra nema fara að búa til mér til nýtt tilvik að nefnda þarna inni og þá ég farin að gera eitthvað allt annað heldur en byrta á að gera sko. Ok, einhverja fleiri spurningar þetta? Já? Jó, þetta er auðvitað skrítið sko að hafa þetta svona. Ég meina hérna væri mikið eðlilegra að vera einmitt bara með C-out Jón. En sko væntanlega að þetta pródæmið, þá hefur sko hugmyndin hefur væntanlega verið þessi hvort að nemandinn átti sig á því að þarna sé endurtekin kóði og hann bregðist við því með því að ná að samnýta. Þess að það sé Það gæti verið sko, það gæti verið. Ef að hefur ekkert verið farið í námskeiðinu í þessbendin, þá hefur það ekkert verið hluti af þessu sko. En ég bara gefa mér að það hefur kannski verið gert. Já. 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 Já, ok, ég ætla að endtaka spurninguna út á upptökunni, sem spurningin svo að í þessu tiltekna dæmi ef að útfæslan á þess, nú ef ég skilir þér rétt, ef útfæslan á þessum virkja hér hefði verið þannig að að hérna endurtaka kóða fyrir meðaltalið hér inn í staðis að kalla þetta fall meðaltal, hvort að það hefði verið ástæði til að draga frá fyrir það sko það ég held að það sé nú dálítið erfitt að svara þessu af því að auðvitað fer það eftir því hver áherslunar í dæminu eru og svona og í þessu tiltekna tilviki þá nú ekkit mikið kóði sem að hefði þurft að endurtaka það var þetta bara nefn 1.1 plus nefn 1.2 deilt með 2 og svo sambærilegu kóði þarna. Sko það erfitt að svara þessu, það fer eftir bara hver áherslunar voru hjá viðkomandi kennara sko. En grundvallarreglan bara þessi sem að þið alltaf að spyrja ykkur þegar þið hérna eruð að skrifa kóðan. Ég að skrifa eitthvað sem endurtekning? Ef svo þá tapiði aldrei á því að gera kóðan þannig og garði að hann verði sko auðveldari í hérna til þess að breyta honum sko. Þannig að það bara grundvallarregla myndi ég segja. Ef þið sjáið ykkur að þið farum að skrifa sambærilega kóða, gerið það þá að sérstöku falli.